Saludu a totus po custa puntada de Aciuciu, mi ndi seu 'enida a Villa Grande Strisaili, in s'agriturismu Nuraghe Murtarba, dd'apo nau giustu? Giustu. Impari cun Franca e Massimiliano e is fillus, is cais, is cuaddus chi s'eus a fai connosciri in custa puntada. Tandus seus impari cun Franca e cun Massimiliano. Seus in s'agriturismu cosa insoru chi est in Villa Grande Strisaili. Tandus s'agriturismu est Nuraghe Muntarba. Murtarba. E seus in Villa Grande Strisaili. Ma su nomini in sardu de Villa Grande coment'est Franca? Biddamanna. Biddamanna. Antis, in orìgine fut solu Strisailis, Tresoiles, e su nòmene est istètiu 'onau po more ca primu Talana cun Biddamanna furint una comunidade ùnica, e solu ca sa 'idda fut crescendo, sa gente istiat bene e tando teniat abisòngiu de agatare unu logu de cantu ddu teniat prus abba, poite si teniat abisòngiu de abba. E unu grupu de pastores fut andau conca a Talana e iat agatau in custu serragheddu una pariga 'e funtanas e iat narau ca fut unu logu bellu, solianu, aprigu de is bentos e un'atru grupu invece fut andau conca de cantu oe est Biddamanna, in d'unu 'acu de cantu ddu tenet duos rios mannos chi calant. E però furint unu pagu in disacordu, poita nariant, eh ma incue ddu at tropu abba, est perigulosu chi apitat calicuna alluvione, e però ddu est s'abba, sa 'idda podet cresci. E tando tres familias, tres fogos, tres coiles, inde funt andaos de cantu immoe est Biddamanna, est po cussu su nomene est Tresoiles, Strisaili. E Biddamanna poi poita est diventada aberu una 'idda manna, Poita ognunu ca coliat in incue fut talmente bellu su logu e riccu de abba e riccu de forestas, s'est frimmau e at fatu famiglia e sa 'idda est crescia. Talana invece est abarrada minoredda, no at cresciu e no at reminesciu, est abarrada 'asi, seus milla abitantis e gasi est, inserrada in cussu serragu de monte poderando totu is traditziones chi tenet e totu. Biddamanna invece est fut quasi una 'idda de frontiera, no, de s'altopiano, afaciau a sa marina e quindi at cresciu e est diventada una bella 'idda manna aberu. Ita bellu contu custu, biesi cumenti a bortas in su nomini de unu logu ddu est acapiada sempri una storia e is arrexinis cosa nosta. Massimiliano, tandus, prima Franca si fut contendi ca tui chi eis invecis de su mari, Sesi bou, ma bou meda, fintzas prus de is pastoris a fai su casu. No esagereus, apu imparau beni. Apu imparau de Franca po, poita, po m'acostiai a issa, non po ateru no. A mei de su casu mica mi ndi freghiat meda. Però po No est faula no. Berus? Certu, certu. Po curiosidadi, poita certu mi interessat a fai su casu, però podia imparai in aterus logus, nc'est YouTube, apu imparai in YouTube, però insomma tenia sa possibilidadi de de connosci una cosa e s'atera e quindi insomma dd'eus fatu e eus connotu. De familia mia seus piscadoris de parte 'e mamma. De parte 'e mamma. De parte 'e babbu invece campidanesu. Po su mori 'e sa cartiera però furint, insomma babbu est benniu in Ogliastra e nudda, eus connotu Custa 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 realtadi si praxit, insomma. Si seus agataus. Arrasighendi su casu. E custu est arrescotu e custu puru est fatu de 'osatrus. Eja. Tandus seu bufendi una cosa, Franca est bufendi una cosa chi m'eis fatu tastai a mimmi puru e chi portat aintru un'ebra chi crescit in su sartu. Si, est s'arraiga de cust'erba, est sa genziana. Ecco. Ansiana. Est un'arraiga, po nosu de is montes est su digestivu po eccellenza, a contrariu de sa murta fut unu licoreddu de fai tastai cando nasciat unu pipiu, cando lompiat un'amigu po ddu cumbidai, però a fine pastu bufias s'abbardente sciuta opuru sa genziana, ottimu digestivu, ottimu Però tenet una bella storia, poita babbu mi contat ca issu at passau sa malaria candu fut minoreddu e s'unica cosa chi a issu, chi a issu, chi a totus giuiat fut po abasciai sa callentura, sigomente non penseus a tempos de oi ca nc'est sa tachipirina eccetera, primu furint pagas sas cosas chi podiant agiuai. Sa genziana teniat sa propriedade ca Ipoderiat sa callentura a unu stadiu tale de consentire a sa gente de istare 'ene. Abasciat sa callentura a trintotto, in modu chi sa callentura faiat su cursu suu, poita dd'iscius totus ca sa callentura est una est unu stadiu chi depet afrontare po su corpus po s'abituare, po creare anticorpus e totu, non depet essi annientada de su totu. E 'olet narrer ca s'organismu funtzionat bene cando si tenet sa esatto, est reagendo. E sa callentura sa genziana ti permitiat de poderai sa callentura a una certa, nareus a trintotto, trintotto e duos. Deo purtroppo l'apo depiu sperimentai in pitzu miu poita non podendu collire meginas apo depiu riscoprire totu custas erbas e sopratutto sa genziana ca est unu salvavita, in su sensu ca chi tengiu unu problema importanti sa callentura mi dda poderat frima in giru de tres dies Su corpus miu reagit, non po more de sa genziana magari, ma po more ca stimolat su organismu miu etotu a reagire e quindi nce dda facio a afrontai mellus determinaus problemas chi si podent presentai. Tandus impari traballais innoi in custa sienda chi portais a innantis, prima aio biu totu is animalis chi teneis e chi curais cun meda stima, eus a nai. Tandus si ia bolli pediri cali est sa cosa prus bella de custu traballu po 'osatrus. Ita at essi? Po tui ita est? Po mei est su stai impari. Su essi impari. Su de condividi qualsiasi cosa chi sucedit. Podet esser bella, podet esser legia, podet esser pesanti, podet esser Però a fine die, a fine merie, cando ddas condividi paris cun is personas chi istimas, cussa est sa cosa prus bella. Certu. E po tui Massimiliano? Uguali, sa propriu cosa poita si seus agataus e poi est bellu poita a mei praxit sa genti e quindi traballai cun sa genti puru est bellu. E sa cosa prus lègia inveci de custu traballu? Traballai in paris. No, no, no. Sa cosa prus lègia, boh, fintzas a imoi chi seus paris e nci dda seus faendi a ddu fai non non dd'apu ancora agatada. Ma bellu! Eh certu, no, sa cosa lègia no, poita poi in s'agriturismu teneus unu unu tipu 'e clientela ca non est sa classica de unu ristoranti, quindi chini benit innoi a papai benit poita apretzat sa sa vida in su sartu, apretzat sa vida chi faeus nosu. Boh, ita est sa cosa lègia? Sa cosa lègia? Eh! Sa cosa lègia est su stadu italianu, sa burocratzia, totus is impositziones, non pòdere mostrare su chi seus in Sardigna, su chi seus nosu sardos, non pòdere a beru fai tesoro de totu sa sa cultura, sa connoschèntzia de s'erba, t'apo naradu un'erba, ma ti potzo nàrrere su càgiu, ti potzo nàrrere su casu martzu, ti potzo nàrrere una surra de prodotos chi po lei non podeus donai. E seus unu in cui nosu los consumaus abitualmente, faint parte de sa cultura nostra, e deo ca soe, tra virgolette, sa titolare, cussa chi fut responsabile de s'azienda, m'agatu a tennere unu pianu de autocontrollo alimentare, una, o andai a fai una SUAP, ma non potho scriere su chi ia bole scriere, poite iscio ca no est legalmente ammissibile. Custa est sa cosa lègia, no èssere riconnota, ca nosu èssere umanos circaus una riconnoscèntzia in su chi faeus, est unu de cuddos, nareus, sa berrita, no? Po concruire su traballu tuu, e 'oles èssere riconnota in su in su traballu chi faes, ecco, su Stadu italianu no nos riconnoschet custa sardidade. Custa est sa cosa prus lègia. Peri chentza reconnoschèntzia, sighiu poite deo tèngio sa responsabilidade de de tènnere famìllia e a fìgios mios depo de trasmìtere custa cosa, no? E quindi peri ispiegando a issos ca tocat a istai in sa legalidade poite est guai a no istai in sa legalidade. Però ddu at calincuna cosa de parallelu chi andat preservau comunque poite poi magari unu cras diventat legale e quindi est giustu chi custa cosa 'engiat fata. Certu, poita chi unu si ndi scarescit de cumenti si faint is cosas, poi no fait prus a ddas a fai. Esattu. Si nce perdet una una conoscenza chi non podet essere recuperabile. Cumenti cumenti? Si? Si nde 'etat de sa. De su stergiu doas oras dopo ca 'enit molia s'àgina e in custu modu si fait unu 'inu, nosu ddi naraus 'inu biancu, 'inu 'e missa, po mori ca est unu 'inu chi abarrat fritzante e durci durci, praticamente est mustu. Est ancora artu. Cantu tenit custu? Custu tenit cuindixi, tenit diciaseti gradus de tzuccuru ancora. Si ponit in in ampuddas candu tenit, candu calat a ses gradus, in modu chi abarrit durci, sighit a fermentai in s'ampudda e abarrat cumenti unu spumanti naraus, però durci. Biu de missa. Biu de missa. Binu 'e prei. Ah no. Custu ddu as fatu totu tui, berus? Si, is porcus veramente est ca funt is coscias de Massimilianu, chi fatas de. Custus sunt prontus, sunt prontus a papai, invece is atrus sunt is de ocannu, cumenti custu, e funt in stagionadura, si ponint intro de sa saca po evitare sa musca o. Certu, po ddus. E custu su propriu est una pancetta e nc'est scritu Giuseppe e su nomene de su porcu, poita s'usanza est a ponnere po sa tracciabilidade de su prodotto Ponaus su nòmene a s'animale e poi seus in gradu de riconòscere su prodotto finale. Ah, tandu ca sennò m'acostu po biri totu is nòmenis. Custu. Ma po moi est abarrau solu Giuseppe, is atrus nosi ddus aus giai. Ah, eccu. Giai papaus, esattu. Custu est Giuseppe. Esattu, su presuttu de Giuseppe, dd'aus, poita fut unu porcu mannu e dd'aus disossau. Custa est sa coppa. Sa coppa de Giuseppe. Sempre de Giuseppe, esattu. Ta boghi fut Giuseppe. Fut bonu si, unu porcu de set'annos, crestau duos annos, unu porcu sardu, puru sardu, e fut bonu aberu, poita a parte su chi ddi 'etaus de papai ca est cosa 'ona, però sa genetica influit a su 50% in sa sa callidadi in sa callidadi de sa petza, esattu. Apu biu ca fais abetendi su soru po ddi 'onai a is procus. Esattu, su soru ca chi tui dd'analizas e non cuntenit nudda, cuntenent solu is sales minerales de su latte, poita su soru est su scartu dopo candu ant 'ogau su casu e s'arrescotu, Abarrat su suru, il siero, e cuntiene semplicemente sali minerali, però est un'ottimu integratore alimentare, quindi nde tenent abisongiu po integrai poi totu is atrus alimentos. Custu chi n'est chi fudi abeta? Provenza. Rovenza? Provenza. Provenza. Custu procu si zerriat Provenza. Tando mi fusti nendi custu cand'est chi ddus eis fatus? Custos funt is porcos chi eus macellau in su mese 'e Nadale. E 'olet almeno, po essere bonu unu presutu 'olet almeno duos annos de stagionadura. In custos duos annos andat sempre e comunque controllau, si depet samunai cun s'axedu po controllai non siat atacau de parassitas ok, 'enit samunau poita is mufas andant 'eni bias, però cando funt in eccessu depint essere tentas suta controllu, sempre sa sacca po evitare sa musca eccetera aintro de is locales nci funt siat is presutos che is palas. Custu est unu presutu, ad esempiu, poita est nodiu de s'ossu de sa cossa, e custu invece funt is palas. Faeus peri is palas, poita comunque de sapore funt meda prus saporias, comente ogna petza presu de s'ossu est rinomada. No est vendibile mancari poita non portat un'uconi bellu de purpa. però est saboriu. Ah, bisi, custu deu no ddu scia. No? Cando unu andat a pigai unu presutu o generalmente nosu andaus a pigai sa pala. Infati deo 'endo su presutu in sa mesa, poita essit una bella fita manna, peroe chi depo de regalai a un'amigu ddi regalo una pala. Ma non po more ca est prus minore, ma po more ca est prus bona. Est prus bona, prus, prus pitica ma prus saborida, de callidadi 'olis a nai. Esatto, esatto. Poi is porcos sunt sempre porcos sardos, porcos, custos como funt presuteddos, ad esempiu custu est unu presuteddu de unu de unu mannale chi tenet un'annu, ddos faeus peri minores poite magari anticipat unu pagu sa stagionatura. Però 'olet sempre un'annu e oto meses, chi dda lassaus duos annos est perfetu. Est perfetu. At colliu sabore, at colliu consistenza, at colliu. Importante sa temperadura e s'umididadi. Eh, cussu fui po ti pediri, poita no est chi custu siat u'aposentu po nai. Su logu innui innui megas de ddu chistiri est unu logu innui ci no est umbidu, berus? Cumenti tocat allogau su prosciutu? Non depet essere mancu tropu sciucu. Infatti in Sardegna si faint is presutos in Ogliastra, ma non in totu s'Ogliastra, si faint in is biddas de su monte, po more ca in is biddas de su monte lompet s'aria de mare e ddu est fritu abbastanza po poder contennere comunque musca, parassitas e totu, e su fritu necessariu, ma non depet esser tropu sciucu, poita chi nono chi est tropu sciucu sciucat a foras e poi a intro no s'allufinat. Mentre invece ddu depet èssere unu giustu gradu de umididade peri de caente, non depet èssere tropu fritu. Tenet abisòngiu de doagi-tregi grados de temperadura e e 'olet cuddu tassu de umididade giustu chi ddi permetat una lentissima stagionatura e naturalmente depet èssere friscu poita imperaus pagu sale poita teneus unu prodottu est unu unu presutu durce no est saliu. Cun su sale si podent fai totu is presutos, bastat ddu carrargiai de sale e su sale est pro cunservai. Invece s'arte de fai su presutu est propriu a ddu fai cun pagu sale e a ddu controllai. Innoi eus agatau s'ambiente ideale, peroe circaus de arregolai is finestrones cun in is dies de 'entu si serrat, in is dies de umididade si serrat e s'aberit in cuddas dies chi reputaus chi siat giustu, quindi ddu 'olet sa manu comunque de su norcista, nareus gasi. Andat chistiu, megu de cumprendi ca andat chistiu, no est chi unu dd'apicat e. No, no, assolutamente. Poi, chi unu tenet una bona cella ddu podet fai in qualsiasi periodu e in qualsiasi logu, ma cambiat totalmente, su stessu presutu stagionau naturalmente e stagionau intro sa cella funt duos prodotos diversos, peri chi sa materia prima est uguale. Quindi est importantissimu chi issu traballet cun s'aria, cun s'ambiente, depet esser un'ambiente puliu. Depet esser un'ambiente salubre, s'aria depet esser 'ona, influit. Giusta umididade e poi s'ogru, insomma, de chini ddu scit fai est basilari. Certu, s'esperientzia puru. Certu, certu. E infati mi ses fendi pentzai immoi a certus prosciutus chi apu tastau spagnolus chi fuant però saghius che mruxa, meda saghius. A fai su presutu saliu funt bonos totu, peri tui. Ddu podes fai peri in domu tua, in Campidanu. Ddi 'etas su sale, no ddu tocat ni musca, no ddu tocat nudda, nudda de nudda. Ma su segretu est propriu in cui, a fàere una una petza, nareus, cun pagu sale e ce dda fai a dda conservai. Custu est. No, deo ad esempiu personalmente no impero mancu pibiri. Eh, cussu ti megà de ti pediri. Deo no ddu impero. Ita ti ita ddi ponis tui po ddu cundiri? Sansa 'e angione. Est un'erba, dda mutint erba cipollina, ma est, ddi naraus sansa 'e angione. Chi crescet più o meno in su periodu chi si macellant is porcos, quindi si est una comente prus un'àgiu che una cibudda, e quindi si segat sa frongia, si ponet in pitzu 'e su presutu e ddi conferit unu unu sapore quasi impercettibile a chini non non nde cumprendet. Lebiu lebiu. Esatto. Cantu prosciutu feis prus o mancu in d'un'annu? Nosu po su consumu nostru familiare feus, poita po questione de de tempus e de allevamentu podeus lompere a faere tra coscias e palas un'ottantina de presutos. Ddos spaciaus in is spuntinos cun is amigos e poi naturalmente bendius a sa mesa in s'agriturismu, poita est unu prodottu comunque tipicu, deu so de Talana e non potzo non podet mancai in sa mesa su presutu 'e Talana. Quindi e poi praxet in dogni occasione. Ascurta, ma a tui chini t'at imparau a cundiri su prosciutu e a ddu chistiri? Mamma. Non babbu, mamma. Poita babbu bravissimu allevadore, bravissimu omini de campagna e de totu, peroe in domu fut sa femina, ma non solu mamma, ma totus feminas chi faiant custu custu traballu. Quindi sa traditzione, sa cultura dda detenint issas e dda trasmitint sopratutu a nosu feminas ca seus generalmente peri prus atentas a is particolares. Poita su chi fait, totus sunt 'onos a fai is presutus, in Talana, Biddamanna, Arthana, funt 'onos totus a fai is presutus, ma a ddos fàiri 'onos a beru funt prus pagus. Comente su casu, no? Su casu paret una cosa fàcili de fai, totus dd'iscint comente si fait, ma in pagus dd'iscint fai. E in custu casu nc'est Massimilianu chi at spantau a totus, po more ca Massimilianu nd'est bènniu de Marina, su nonnoi fut pontzesu, no aiat mai 'itu un'aca, mai 'itu una craba, est bènniu a bivire cun nosu in sa famiglia nostra de montagna, est diventau prus bravu de certos chi funt nàscios in montagna. E imoi passu a issu su fueddu e ti spiegat issu sa passione portat s'omini a imparai peri una cosa de cantu non ses nàsciu in un'ambienti, però ddu portas aintru, evidentemente issu portat sàmbene sardu e ddi 'enit fàcili a imparai is cosas nostras. Filma issu, dai. Ma cun sa scusa qui non faci nudda. Ita portant ca de aintru? Imoi ti naru in sardu, eh. Ma e custa ita funt? Bistecas de rinoceronte, piticas, mai bias aici mannas. Culurgionis cun patata, casu e basta, a sa moda de Talana. Ah, portant feti patata e casu. Patata e casu, poita sa moda 'e Biddamanna ti ponint sa frabica e inveci nosu in Tortolì Ddi poneus sa cibudda e sa menta. Ah, cibudda e menta. Cibudda e menta. Invece in Talana ddi ponint solu patata e casu. Una bangia fata solu de tramaca, cibudda e frabica. Ligera ligera. Conta però ita est. Tando custu ite chi est? Est una conta po is piciocheddos in sardu, unu de is giogos chi si faiat candu nce colait s'ora, candu nce colait su tempus, in is notes de ierru longas, su piciocheddu po ddu stentai, no esistiat televisione e tando si faiat custa conta. Pibiri in sambene, andat in sambene, andat e beni, in bia feri, in bia torra, passali porra, passala manu, tutt'eranu, tutt'austu, perd'e cupa, perd'e mesa, bai, piga, porta e pesa. Un'atra 'orta ci dda imparu deu puru. Pibiri in sambene, andat in sambene, andat e beni, in bia feri, in bia torra, passali porra, passala manu, tutt'eranu, tutt'austu, perd'e cupa, perd'e mesa, bai, piga, porta e pesa. Dai, s'urtima est beni. Pibiri in sambene, andat in sambene, andat e beni, in bia feri, in bia torra, passali porra, passala manu, Tutt'eranu, tutt'austu, perd'e cupa, perd'e mesa, bai, piga, porta e pesa. E chini bincit, bincit s'urtimu chi ddi abarrat 'idu. Si, esatto. Tandus, gràtzias a totus po s'ai ascurtau, gràtzias a Massimiliano e a Franca po s'ai aculliu diaici beni, po s'ai contau e fatu biri totus is cosas bellas chi faint in domu insoru e in su sartu e chi chisint totu custu bestiamini e chi si faint tastai custa cosa fata cun sa gentziana chi est meda bona. Gràtzias a totus e si bieus cida chi 'enit cun un'antra puntada de Aciuciù. A si biri.